Kipa nikho a, kipah khom thei dinga Pathen in damna phat pha eipeh uva, itohgon te ho, eingaito ho, ijakai, aban ban cha, cha lha thei a eikoi u Pathen amasapen in thangvahna eipeh uvin ahi. Wakhan Youth Development Organization mopohna noiya cup lopna kin, hichelai Khotol Youth Club gollhang nungah hon lolhinna anei uva, hichelai a hung kitung hi, ikipah lona pipen ahin. Pahcha tabang in kagel in, pahcha hoi isah chu, khut khat a mo kisem jing thei ahipon. Akisem thu pahcha rubber ahi tah tah paper a um ahi vangin, koima chu kidei kit pon. Apahcha mong mong pa chu kidei. Pahcha chu ahung pahdoh na dinga chu, phat alut dan pa chu kahin sei nom ahi. Program kigon teng le hin, Chief Guest tia min phahna inei ho, Guest of Honour, Functional President ti kin jep hoina dinga inei ho hi vetdan jat chom chom aumin. Kimkhat loi in program kigonna a chu hitabang ho akimin phah teng le expectation puma jong program akigonna jong aum jin. Kimkhat loi chu nahile program a eihung lhahpi diu deisah ba jeh a chu kikou a ipi eipe ding expectation imacha umlou hela kimin phah jong aum jin. Eiho, ihin dan mong mong u, eiho nam sunga, ajeh chu, ei jong nam sunga peng mi khat akihin. Kakho jeng uva jong, ineo a pat a Chavang Kut hung kimang chu nahet soh kei diu hin, tanglou a kimang. Asum umlou pi a mipi an nehna dinga jong abong ho achoh jiuva, hitabanga chu Chief Guest in an pe pah lhen lou teng le anunga sum adon kit ji ti ho jong umda lou chu. Chief Guest a kidepend a program kimang kiti ho hi akiha het val behseh jeh a chu ahung kikilap thei a pat a, ahithei chan a Chief Guest ikou le expectation inei lou diu hi kihaosah man ahipoi. Ikin gon u hen mi noptah in hung lha hen. Akipana jal a iginchat lou a eipeh le chu thilpha ahi, ahinla hiche a anunga ipi ham khat, hisap kei a program man lou ding ahi ti hi hatah a kaboipi chu ahin. Hijeh chun tuchung Diamond Jubilee kiman a jong chun anop a da umlou hela hitia chu kakai pheng pheng jing ahin. Chun school a hitah tah keini nupa album kabol hon na thensona ho hihen lang, ipi kin hijongle Chief Guest teng le mi kimkhat loi chun akihaosah, ti langa gel jong umda kit lou maithei chu. Ahivanga ikin a mi nomtah a eihung lhahpeh a, isah lut tah, igel poimo tahtah hon pan eihung lahpeh diu, hiche chu anopna ahi, hiche pa joh chu kidei e ti pa hi kei hin dan khat ahin. Kei gel dan toh hilou hel beh a lung nagel khah diu chu kiphat lam um kasa ahi. Hiche chu ahin, hijongle, agam leiset chu hut kha kikhel thei hilou jeh a chu hahsa pumpum a, adjust kibol ding chu ahinan. Tunin jong ken jong, nakipa lou vang chu kahepon. Ihin dan khat pa geldoh pum chun kei jong kahung nai ati jong chu kasei nom. Hiche man a chun nanghon, hiche gunset a chun neikou ve tina vang chun kasei ahi deh pon na. Inam sung uva thil ipi ham lungput inei pa ho, hiche ho chu kahin tahlang nom ahin. Tutua numei vang chu kaha ti behseh pon. Pasal taphot vang chu atamjo hi bolpeh thanop jeng diu katahsan e. Keiho kho toh bah le ikigamlat behseh lou ahi jeh a chu, ahui nun dan hi kibang nalai nante tin kagel in. ISL a eimi player phachompi hung um a, asum mu dan ho mu le mo thanop jeng, lekha sim jong don talou hel, don jong don nom lou, mai jong lekha sutu nom lou, chomkhat atou kigot jongle ato thah lele. Football seh seh, alekha sunga kili lele a le football bou mu loi jong tampi um maithei in. Akisei, akitarget ho hi la kimu tam behseh pon hijongle, anu le apa te ding a jongle pha intin. Football ilunglut dan dan u hi ajeh jang um pon. Tulai tah hi Gangpijang a, ipi ham kitilkhouna ding khat jih ding kati le kajih mo khen. Koi ham thong, koi ham, tua Thongkhosim ban hung hi ding ti pa ho kasei kigot ahin na. Chuchu ken jong ikitilkhouna diuva hung sei pai pai ing kating. I thanop dan dan chu mi khat le ni lolhin mana chu mo thanop jing. Hi thanop tapou te tina ahipon, i lhekham diu angai dan pa chu. Thongkhosim chu jua pahcha bangin sei ta di lang. Pahcha hung pahdoh hita chu, pahdoh phat a chu mi amo thanop pi, amo dei jing, amo thanop pi jing football chu. Ei jong kimin phau ding ahi ti pa lung agel chu aphat a pha ahi. Hiche chu umlou le hinkho jong hi aboi a boi ding khat chu ahi kit in. Ahinla, i hin dan kihet a, i tup pa toh hin kitoh hinam jong hi, kihet pha lou hel beh a. Vangam lut ding kithanom jeng a, kiseh vai hen hon a, na. Thenglou tah a hinkho kimang a, nupa kikah a jong, lepchi lepthol a ji toh jong lungkhat a um khat theilou a, vangam kiti ti chu kei lunggel in vang hithei poi. Football thanop ma jong, football a thanopna chu, ahin dan in jong apohdoh ngai chu. Nilhah ahi popo le ball kichep ding a galhaidoh mana chu ball pehsang tah, minthang tah, sum tamtah mu ding kahi kiti chu upai umlou ahi. Aneo a pat a ei jong hung kivekol ahin, lekha sim a lunglut dan dan chu. Homework ho jong hi bol lou hel kiti umlou hel beh chapang khat chu. A lekha sim a gut dan ho jong hung kihe chu. Discipline jong pha a. Chule a lekha sim jong amano jing a kichep gol seh jong hita chu ani tua kithu. Kihambolna jong nei mi khat ahi a. Phai a hung kichep pat le best player a nu jing na, top scorer jong hi pai kit. Hiche jou a kona chu Pune FC, Pune a chu academy a ga um kit chu. Hilanga state a dinga best player pa chu. Khulanga football pehna academy a akineosah dan dan chu kati hi. Kibol theisah lungput ho le hen lang ile hoiya chu chapang ho lah a chu, teenager ho lah a chu academy a iti ga um nom ding ham. Hiche geiya chu ga um le, temmacha jong hung phao lou lai chu o. Sot tah min chapang treat a, junior club a kiche ma, sei ngai dungjuiya chu hung che, hung che a, ahile, ISL a, ahung lut a ahile, ajao kum kum a jong, hat-trick ho mu jing na. Khuti lom lom a min phao hilou vanga chu hat-trick ho ISL a dinga jong hat-trick masapen jong hi kit nalai. Hiche ho amu le, hiche kum kum a chu akhovei a dinga champion club hon akichoh pai kit u. Avangphat dan dan chu player thip tah hilou vanga chu min adei dan chu club len len in akichoh jing chu. Club len len akichohna lama chu ama dinga losam khat in apang kit in. Ajeh chu ama sanga senior tampi um jeh chun Sunil Chhetri ho aman aga khel ding kiti ho chu experience a jong vat nalai, chule kum le lha jong vat nalai hi jeh chun. Hitabanga play mu ji lou jeh hin ama dingin lhahsamna lenpi tah khat chu apangin. Ahinla akichep kom kom le vangphat umtah in goal ho ahin khum kha jin. Tunia Thongkhosim thusim kasei lona pen chu ahile, chapang anu, gollhang lang ho jong, nu le pa ten jong, ball peh thanom khat chu, ball mo mo thanom a ahin dan in, sit tah a um mo loi chu sang tah a dinga sot jong ngai poi ti chu kasei nom e. Lekha sim jong thase deng jong kiti ball a hung lut chu alolhin tah le ti kei panna hi chu. Kasei khelna jong um mai thei chu. 10 lah a thum tabang kasei khel mai thei chu. 10 lah a sagi vang hangsan tah kapan ngam le. Ball lekha don lou hela ball peh nom a hinkho mang kigo ho. Lekha simna a hard work um lou hel beh hon, physical a hard work pa kibol ding chu kei vang chun hithei lou ahi. Ajo lou hel le ti pa chu, hiche chu kei mudan ahi. Ball a kona chun lekha lam a hung chu kit le hon. Lekha jong isim cheh cheh uvin. Ahinla lekha sim sang ding lungput jong inei lou pau hi khantou louna khat ahi, ti jong hi kahin sei nom in. Inam sung uva jong, tua inam u ipi tia hiti, mi toh ipi ti dan a hitiu ham, tia ilep kah a le, nam lamkai, tutua deh a, kivaihomna sunga panla ho jong khu ve leu hen. Tutua apaodoh le, WhatsApp ho a, Facebook a, imu jing diu Instagram a. Pu Paolienlal bou hi inei tabang uva hung um chu na mi jousen inam dinmun ihet diu ahi. Lekha them sangtah simdoh, Parliament a jong Under Secretary jong hi a, resign kibol a, nam a dinga pan hung lah le, tutua min hibang einoise uva, hitabang a mi jouse, akilhengdoh ho jouse jong uicha bah lai a, apaodoh pen ama hi chu, Paolienlal itin ahi ma uvin, apao ngam dan chu. Chuchun, chutabang, legislature langa hita ta, judiciary henlang, executive a hijongle, hiche lampanga jong lekha them chu akikhetna um jep te chu. Lekha them le them lou kikhetna um hi. Khosung jing a lekha them atam tenga chu lekha them ho chun athepna manchah teng le khantouna chu chamlui hila um jep te hi. Chun area a hin kan chonnom pen u chu. Lai area dinga hi a in tam loi hi diu. Atam pen jong hi ta na. Atam pen jong hi ta diu ham tia ka ginchat chu. Ola ka seikhel di bai. Atam pen. Atam loi. Maibung toh kibang hiu hiu na. Masang chu Vakonphai na hi din, Vakonphai ni a kisodoh phat a chu, ama chu hi jou kit talou. Maibung toh kibang hiu hiu ding ahin. Atam pen in kisei tau te. Ahile atam pen teni tunia hung ho jong Maibung a kon jong ahin na. Ilhang uva lekha sim lampanga koma neocha khat a igel u. Chea jong doctor khat umdoh thei chu na. Chun Vakonphai a jong achai jep lou lai mai thei hin. Helun jong aumin. Lekha sim sang umna mun chu ahin. Lekha sim sang umna mun lah eiho ichan lou lai hi dipdam um kasa in. Eiho jong ihidoh tei diu chu khangthah te ho na. Pasal keu ahipon nungah ho jong ikichonna nom u ahin. Hiche nei a chu ipi phatchomna um nangai ti loi jong um mai thei kit nalai set ahin. Mi thu khat sei le, alangkhat dipa jong kigel pai pai jin na. Alang le, ichate ho chu, gotchu tah a lekha isimsah nau hi, BA, MA an phah le, ama thu thu hitante, ama kigel. Tia nute paten decline ibol jing kei uva le, ichate chu iti khokha na be hi la chu, sangtah a simdoh thei diu ham. Hia chu, chate ho jong. Inu ipan genthei tah tah in simsah a. BA, MA gei bon in simdoh ta le aban pa chu na. Khosunga hitia hi kichaisah ding lou a. Asang chu che ipi ham khat beh got ding pa chu. Ilungthim uva ipensah diu kanom in. Kei ima kahi lou vanga kapa katet jing kei hi, kei. Damna hinkho kanei sunga hi, kapan abol ho jouse hi ama sanga sang jo jo kalhut teitei ding, ti pa hi kei kitilna chu. Amen. Akimkhat loi chun asilang in ve kit le, apa tet jing kei, ti pa jong hi ti kit nalai mai thei chu. Kapa in insung maicham a eikou kha uva, kei pen masang peh ka u, alen pen nu chapang cha hi a pat a, insung maicham asem a kou kha a. Tunia kei kahinkho aphatdohna area tamtah lah hin insung maicham hi, ipi ham asaruk len pen, a share len pen hi kati nom in. Hiche legacy nei, ipi ham, goulu tah insunga kona kanu le kapa, dia kapa, taona got tah a eina khoukhahna te hin kahinkho pui jang ahin. Kapan taona agot vanga chu ka u chu ilhang sung uva dinga jong ahesoh kei uvin. Nu le pa maimohna tah a hinkho na man a hinkho jong, chomcha khat bou leiya hinkho amang e ti pa chu. Chapang neocha hin jong ka un kanu le kapa jumso a amitlhi lonsah ho chu kei dia ka oja len pen a panga hiche chun kei hinkho hi apui jang hi chu. Koiman ju don hih o ati jong hilou. Ahivanga ju jeh a ka u ju akham jeh a, jo le boi inte tia a ju kaseldoh pi jong chu. O, an neh di phat a, kanu hi bang sesu a, kanu in a pat a mol chung lang gei a, chilai chun thing kichan lai hin na. Thing kichan na hung lhai to pe a hung doh chu. In tom langa achan a tui thahna hi chilai chu kakoi hi kati, tu gei a kasuhmil lou chu na. Hilai chan a kanu agenthei chu. Hiche ho chu kei dinga hinkho eipui jang chu ahi. Ka u lhahsamna kasei ho, ama johna ahipon kei a dinga kahatna pa chu kasei hi. Chun, Kanu le kapa in insunga maicham a eikhoh kha chu Thursday ni Sagolsem ni jan toh Sunday ni jingkah hi eina khoh kha uve. Ka u chu youth lamkai jong ana pan lai chun Wednesday ni a taona man ding jong ana podoh in kana mang uvin na. Ahivang chu akijom jou. Tuni vangin Pathen lungsetna vangin jan seh a hi insung maicham kasem thei. Kakichen jou, kakichen hon a pat tin te. Kakichen masang hon a pat in jong taona kibulphut tah in hinkho kamang in. Kahung kichen hon a kon in jong hinkho kimankhomna number one a maicham sem ding poimo dan kasei in tuni chan in kajom hon in. Pathen thangvah um hen lang. Mun chom chom a kiche jou hih jongle insunga maicham hi Pathen naitohna ahi ti pa hi phat kapeh doh ahin, chun tunin, kanu le kapa in eina khoh kha pau kahin sei toh kilhon chun, keiho insunga dinga, kahung kikhoh kha dan pa phachompi kahin sei ding. Tuni kon, lolhinna imuna chungchang uva ahat ja cheh ibol diu pa deisah jeh a chu keiho hinkho thusim kahin sei hin. Kapa government oja ahin. Kei jong kadam lou hila government oja jong kahi chu. Kadei jong hilou, kahi nom jong hilou. Ahivanga, hiti ding hepi pi banga, 2006 kum a hi ka u Tingboi hin school a kium kum lhung ahi jeh chun, lekha ho hung kisim chai in kium le. DPC, oja dinga exam natou ding ahi atia, ajipa, naopa toh ling khat kihin. Kani hon a kaga bol hon. Kei, akichai chai a khu kihe pha talou. Hitia chu kium ahin. Ahile 2006 hi a, 2007 a exam note bol lou hila, hatah a, akideisah thu kisei la, kithi lo ding chat kum chu ahin. Tuni chan in kikhelna jong aum behseh pon. Akikhelna pen chu note hiti tia, a guide ahilou le, a textbook a kipohlut um talou a, computer khang hi a neo cha cha, ajem neo cha cha, hitia isip jongle, lai het jongle koiman, mai pha talou dinga, kikhelna pa bou khu notes lama kikhelna u hinte. Apanong a kipohlut a jong hon la banga vet thotho ajeh chu exam jong asih le ken aning a kadoh jing kei. Akipohna dan chu tu gei in hiti dinmun in um uvin. Chima lah lah hung mel cheh cheh kigo uvin. Covid in in suboi uvin hile, chapang lekha sim poi tia, oja hon jong, a fail sanga pass ding dia hin kithopi ngan ti chu hung le um kit, aboi dan dan hi, akideisah ho kichan jou lou pa chu iga sei kit u hin tin. Chun, kapa in cha eihin toh kilhon a, aman school ana vet lou ma ana sem chu tunin kaji toh. Lung le tha pumpi a pan kalah thei jong hi, kapa lha jong hi kipah jinte ti kagel ji chu. Mihem hina mun chom chom a atamjo a hinkho kimang hi jeh chun, icha hung kiseilet a, ahung khoman ding ho igel teng le, ipi ham lai khosung a kium chu khantouna jong um behseh lou, itina kom chu um da lou hin. Mun chom lhangaina lungthim chu akinei jingin. Tun jong abei deh pon. Ahinla, kiphut lut ta ngal kitia, pan akila a chapang ho phatna te dinga kikhoukha dan hi, ipa in, amit tah in muman nan nang la kipah ding dan dan. Ajeh chu, lung le tha pumpin, kitup tah a kapoh e ti pa ken jong, kakihe ding ahi. Chun lou lhona toh lampang a oja hi vangin ani tah hon a natoh kon tho cheh cheh hin. Katet ji chu. Achu, katet toh kilhon in katet lha in, ningkum in jong ka inneipi chang jong ka eisah thei ding. Inu le ipan, eina koukhah pa, hiche sanga hi, step khat khat, ijat jat ham be, ikal be ding chu imopohna hi, ihin lo ahi, ti pa chu kasei nom jeh ahi na. Tukum jong chu, kakiha bol dan dan hi, hoilai ipi Covid khat hung um ham, Covid hung um sunga chu bol ding behseh talou, suti acham lou hila kilhai ta jeh chu, louna hung kitoh pat le kahung addict kigo in na, tun jong, sanggam 12, kei tah in kajao a ta chu kakibol uva, kathe chai uva, akehdoh ho jong, har jong kipe kit a ta chu kium ahin. Mi ding ima hi jongle, ei dia chu, 1600 ho beh hi tukum kalah ngai e, ti chu ati nai sei le na. Hiche tabang target chu ei le ei, hiche chun isuhthan um a, hiche chun eima sot ji ahin. Kitilkhouna dinga chu, eia, inu le ipan eina khoukhah pa jong hi vet a, dam a natong thei dinmun ahile, ahoi jo phajo cheh atamjo lahdoh ding chu igel diu ahi ti pa hi keiman kamo sei sei lou hela, tutua jong kachepi thil ahi jeh a hangsan tah a kahin sei ngam ahi. Ball kichep lampanga, khantouna huinun khat hi Saikul sunga hin ahin kipolut tan. Hiche dinga jong chun President in nei kitung kit in, All Saikul Football Association ahilouleh District Football Association kiti khat hi ningkum, tukum hin inei thei tauvin. Football ngailu lhang ihiuvin, nam mite ihiuvin. Kangpokpi sunga um ihiuvin, Kangpokpi sunga um chu kichep goal se district level hi tengle, eiho lang hi tabang them jongle chanvo um ji lou chu. Khulang lhang chu amaho bol thei jat dan a kigel uva. Lam chom chom a chu by hook or by crook a amaho ngan chu hi jin. Hiche puna hi phachompi kimphat in kichep goal se lampang a jong chanvo kinei thei le ti chun akithum in, keiho jong hi nei in chun tauvin ti geiya kasei hi keima tah in jong. Pu Chongpu koma, ahipoi he pu, keiho chanvo la kinei jou ji pon, neo jo insunga ning kital keiya, in chun ding thum tabang khu kahiuve, kati lama chu lungdong thouvin. Chun, ahivangin, chuchu kei kaphal lou ding ahi, kei hina kaphal thei lou ding ahi. Iti district khat sunga chu, District Football Association chu ni um ding ham, tia chu pangdet cha khe. Asei jong chu adih adih kit. Ahivangin, Chandel ho jong anei uvin, Lonpi lhangin jong atum beh in jong anei nai, tin kapansah kit uvin. Ampha chun, district khat a jong ni chang chu apeh jong aume, chubang a chu eiho jong himo ponte kati le, atah kanel phat uvin, backdoor a kache uvin, peh thei thei tia chu sum kihol a, sum kisun a, nomphu a kisemdoh a chu, che. Hiche in semdoh phat hin, lei kidoh tabang hin, football, Saikul lhang a dinga tournament lenpen a inei u, Chilchep Sports iti uvin. Tunia cup itop ipi ham, cup ahile kichai jing, aban tengle kichem kit a cup akitun le kichai jing, ama kho lampi um behseh lou tabang khat a gel phabep chun. Hiche hi, abeh beh a hi lutsah angai e ti jeh chun ahung kibol in. Tutun hiche noi a hin, amasapen a hung kibol ding Chilchep a quarter lut sese chu, eiho Saikul a dinga, Super Cup ahin peh pan diu. Super Cup a champion ho chun phai a Winners Cup ahin peh diu. Winners Cup ho a chu champion hung hi kit le State League lut ding kiti ho na. Mi lah a hung kichep teng le chun club dang dang in jong akichem them chu ahin kichoh a, mitna anei jongle chu chu ahi thilpha tia chu kagel uva, hibang sia hi kiboipi hin, ahinla hethem lou tampi jong aum nalai jin. Hia chu club club in hiche ASFA noiya chu All Saikul Football Association noiya register kibol ding. Hiche chun langa Saikul a ASFA in tournament um teng le chu cha cha chu hung lut thei ding ti hin. Chu chu hilou le hung lut tailou ding. Chule hiche kichepna dinga chu mimal in, school student hon I card anei tabanga, CRS akitin. Hiche number pa chu akisem kit ding. Hiche number nei dungjuiya chu min football kichep ding teng le line up abol a check diu, a number um hinam, a number chu club danga kichem ahile boilou keiya transfer kila hinam ti ho tabang na. Mi khantouna pa tabanga umdoh theina dinga hung kipolut khat aumin, hiche jong chu ina het, gao phil phil uva ahile tunia kahin hilchet jep ahin, lunglut tah jong kan ilah diu pa chu kidei jin. Chule tunin kichep lampanga jong mi noise ichan nau, Seimilen Doungel jinu in thu asei chu ijah soh kei diu jong katahsan in, hichea kona chu sports jenga jong mi ichan a, ei chotpha uva, donlou a ikoi uvam ti chu na feel thei diu ahin. Ama jong apona thouvin, eihon jong ipona thouvin. Ajeh chu Chief Minister pa in I-League kichem le asang asang jat ISL kichem Manipur a ho sese akou khom a chu eilang mi ho ga het dia chu Seimilen hita, Thongkosem ho jong jao pha talou chu. Hiche ponatna chu sei hin. Hitabanga sports jenga jong min einoinep uva. Chule inam dinmun u jong veleu hen, igam sese u jong pura RF, Reserve Forest, ahilou le min foreigner tia jat jat a isei khum uva, apao ding lom tah tah pao ngam lou. Ipi jeh a pao ngam lou ham, sum in akam u, akhut u asom kon jong hi mai thei. Agel khoh a mo pen ngam pil lungput nei ho ahung pen doh le kiman tup ma, ngaidam kithum sah a, tua i sopi pau Mark jong athingnoi mi ahilou dan jong ihet soh kei, ama jong ahet ahi uva, ei noise lut lut uva, thingnoi mi lamkai le dan a hal le hal leu ahi uva, nampi ahuhdoh ding a peng ngam ding. Hiche kami u kasa hin, hoilanga hiche nam lamkai sepai kanei lah uva, jao kha am, a number jong aumpon, hitabang namat diu le, I am Th Muivah in Meitei te nasatah a adem a, jat jat a seina video jong la mu uva, man la man ngam lou. Chahsat kihal a, lamkai a, hibanga vale le video a jong ma man ngam lou. Hitia dinpi, ipi ham hangsan tah a sei ding lamkai jong kinei lou na. BD second year ahung kihi. Church and Society kiti subject khat kanei u chu. Hiche subject a chu practical a jong slum lah dunga kiche a, ahilou le cyclone in ana suhjalna Orissa lah dunga kiche a field study kibol a. Hitia kaum lai chun inam u kavet ahile, Pathen tahsan nam mite atamjo le hi ahi vanga, ilhahsam nau tampi um jongle, adeh dia election teng le ipan lah dan ho hi kaven ahile, hiche vang hi aboi e ti khat chu kan puna da cha chu ka thesis a dinga jong proposal kapeh a, Saikul langa jong question tampi na kibol a thesis ka submit chu. Christian, Kuki Christian te election a lhah dan chungchang pa chu kana jih a lekha jong aumin, hiti chun, hiche kum a pat chu kipuna ahin, ilungthim a chun Pakai kanam sung uva, nangma ging khangdong, lamkai kitah tah, hangsan tah a pan la thei ding kangaicha uve, tia ana kitao jing. Pathen koma ilamkai dia taona hi tuni geiya tang lou lai hin, keiho insung hin, Tuesday seh le tahsa kivaipohna lama lamkai ho dinga, haosa Semang Pachong ho apat a kipan a, MLA, MDC, MP, chule Chief Minister hin, Prime Minister ho, UN ding geiya chu, vannoi Pathen lungdei banga aumdoh theina dinga taona mangjing khat kahi uve ti chu kasei nom in. Hitabanga hinkho mangjing pa chun, itao teng le ilungthim a hi, natao taovin, nang la ipi nabol, kiti ho tabang chu ilungthim a hi umda lou hin na. Pathen, kei thanopna maimai ahile, neilah mangpeh in lang, neimanchah nom ahile vang, I am available. Itabanga, hoilai mun hijongle neimanchah nom a le Pakai, nang loupi dopsangna dinga chun, pan lang kati tia, kilhandoh jing khat akihi jeh chun, amun a gam leiset a kium phat in, politics ho jong chu mo thanop hilou. Itaona banga, ilunggel banga aumlou jeh a chu, hiche ho hin pan kila thei le, ti pa ho chu ilungthim a jong ana umda ji pon. Hiche dinmun a kona chun, phat le nikho hung kitol tol a chun, alen pa hila, tutu dinmun in insung jong mopohna kinei jin akiboi din. Alen chu kon adeida ding ham, ahinla, ihina kivet a, sum le pai dinmun hitah tah, iboi, imopohna ho ivet le, aneocha pa hi, ABC level hin kipan hen lang. Mi tahsanna jong aum ahile, aban ban a min Pathen in eitun dungjui chun hitante, ti pa a kigel lha khat chu kahin. Hiche kaseina hi asot asot tai. Tuchung MDC tetna dinga hi 2016 a chu Pu PS toh kihoulim a lekha jong abona kana pe a. Chubanin langa, David ahin tuna pang tapon, masanga home a pupa hin. Hiche jouse lekha kipe a, akum kum a kihouna. Ahile kum masa langin jong eiho area dinga chu i upa u, itao tin insung mil lampang a chun kisei le. Nanaote ho jong hitabang lunggel jong akium tan. Tun nang jong nagel thei a le, keihon jong pan kala nom tauve, ti a jong kihetsah hi chu. Hiche dinmun a chun, pan la dinga hi kigel, ahinla thil ijakai hi aboi le, aboi le Pathen in eilemgot lou jong chu hinte tin jong kigel in. Hiche ho kisei teng le lunggel kibah ji lou jin kimkhat loi chun e, thil bol inge tia khutia game tho dot dot chu ipi ti ding ham ti loi jong chu ilah uva jong um teitei ding ahin. Ahivang kei hin dan chu Pathen eimanchah nom a le iti phat le jongle avai gei dih poi. Tutun ka thanop man in akilem chang e tin mo sop lut jing leng ka lolhin maithei, ka losam maithei. Ahinla alei amin jap, amin jap lou hi Pathen in hetna eipeh dungjuiyin aum tho nai ti jong chu ka kigelna khat ahin. Tua jong election jong nai ahitai. Aum ding ham, um ding ham, umlou ding ham jong isei thei pouve. Um jongle ipi hi chu um ding ham, kei tup vang chu ahile politics lampang a jong Pathen ginna puma alhangmi toh ichan ham khat a kikhelna pohdohna ding pa dei bou chu ahin. MLA hi jeh a scheme jat chom chom boipi a, sum le pai minthanna ding ti pa chu kei a ajao poi. Ahile hiche chu ahile tulai eiho dinmun toh kitoh lou chu la iti jongle, akitoh le, akitoh lou le, akitoh lou dungjuiya chu pan akilah da jongle asetna um dih poi. Ahinla kikhelna ngaicha ihiuva, kikhelna pohdohna ding tia le hitobang dinga chun I am available anytime, any place, anywhere ti tobang chu kei chepi khat chu ahin. Tunin, kei le kei kigelna lah a alunglut thim ahi jeh a, tu chung hin jong abol deu, abol hih deu tia gel loi khat aum dinga le khankhon ka dim tho nai ti jong ka sei nom in. Khankho ihetthem lou jeh uvin saitu a ani ton a tui isoh uve. Icho tobang chu tun jong bol inge tile iloi ipai a chu kibol thei. Ahinla khankho neite khup in kha khal thei poi. Ahile kha chu akha hina a chu tuti kiletsah jing jong boi kit ahin. Kheldoh ding ti mana nomphua bol kiti jong chu eiho dingin ahithei lou thil khat aum ahin. Hicho tobang chu kaga seichet nom ahin, ahinla, lunggel kikhelna pohdohna ding ahin pan akila nom jinge. Inam sung uva thil neocha, abih neocha chung hijongle, tunin lai kikhom ho hi kho maimai kikhopna dan a igel u hin, ahinla area a hop a kipa nikho ahi jeh chun area sunga jong aja thei phachompi jong aumin, kikhelna idei uvin, ahin kikhel nom pouvin. Ti hi iboina lenpen u ahi. Inam sung u jong kikhel ding itile tutua, ikilhendoh ho jouse jong hi atohson jong nam lamkai lang ho nganset hi, ahile nam lamkai nampi boipi ham tile inam u joh chu hoilang ham khat joh a lenglut kigo tobang dan a kium, hitobang dinmun ahin aboi thou ve. Hijeh chun tunin, lunglhadah lou hela, Pathen a hinkho dihtah chu iman uva, alunglhaina a chu ium photphot uva le Pathen a lampipi eisempeh diu ahi ti hi tahsan lal lou hela hinkho mang khat chu kahi. Amasatah in ama lenggam le chonphatna hol masa uvin. Chuteng hichengse jong chu nakipeh be diu ahi ti Bible chang chu thuchaina in kahin koi nom e. Ahung sot jep tan jongle nei ngaipeh hamham jeh uvin, nachung uva kipa thu kasei, lung nachim tan jong kakisei lhah deh poi. Hijongle apothu lal khat kasei chu, hichu nei nahetpeh uvin lang, tun, functional president pu in ijat anpeh dem vang chu kahepon, guest of honor pa in ahin dalhah chu 3000 hi lamkai hon ama min in eihung sanpeh uvin tin kahin temin ahi. Kei a jong kipah pai ni. Kei jong kakiphalna khamkham in 10 kahin pe nahi.